siia meie juurde ka Mark-Andres Lepik, FC Kuressaare ründaja. No Mark-Andres paljane võidu puhul üle väga pika aja see tuli, kui hea meel praegu sees on. Ikka, eks mõttes võita nahti tore ja eks selle nime me ju mängime ka. No sa ise täna väravad kirja ei saanud, aga tegid väga hea mängu, andsid paar väravasöötu ja olid väga keskses rollis väljakul. Kuidas täna ise meeskonna ja enda esitusega rahul jääd? No, muidugi, selles mõttes saab rahul jääd, et me mängime iga mäng täpselt nii, et kõik annavad enda 100% ja me teame, et kui me mängime kõik 100%, siis need tulevad need väravad, on väravasöötud, võidame need duellid ja oleme headeks asjadeks suutelised. No, täna oligi realiseerimine oli teil selles mõttes paigas, et kolm väravat, saite need kaks väga kiiret väravat teise poole alguses, olid need, mis selle mängu natuke ära murtsite teie jaoks? No, eks mingis mõttes ka, eks see teist pidi on ju annab ka selles mõttes energiat Narvale juurde, et nemad peavad nüüd rohkem nii-öelda tempot peale kerima, et see on alati suuke kahe otsa kasi, aga meie jaoks on alati see nii-öelda signaal selge ja vaja on anda 100%-liselt vaheti ole, mis olukord on ja mis seis on. No, täna selles mõttes ka väga palju murrangulised sündmused, ei olnud sel ajal esimese pooltundi jooksul väravat lennud, saite kirja, standarditest ei ole väga väravat tulnud, saite kirja. Mis siis tegite vahepeal pausi ajal? No, eks me rahulikult olime oma ette, nii-öelda võtsime võib-olla aja maha korra natukeseks ja tegime oma asja seal treenides uuesti läbi ja saime asjad käima. No, täna tegelikult ka tagaliinis muudatus ja Märten Pajunurm ootamatu vigastusega jäi eemale uut moodil tagaliin, aga nullimäng kirjas jälle, et pole vist vahet, kes mängivad, et ikka hästi töötavad. No, nagu ma ütlesin, selles mõttes meeskonnal kõik mängijad teavad, mis nad tegema peavad, kõik annavad 100% alati ja kõik teavad oma rolli väga hästi, nii et see ei ole kunagi probleem, kui keegi on kõrval. No, kolm punkti juures tabelis praegu kuuendal kohal ja jälle ka natukene need vahed on väiksed, aga ikkagi rõõmsam olla kui seal kaheksandal koha peal. Kindlasti selles suhtes, aga jah, kindlasti. Nädalavahetus on nüüd järgmine mäng, kaua ei oota, Harju tuleb teile vastu. Harjuga ka, ütleme, et olete oma vitsad natukene selle aastal ka kätte saanud. Mis plaanigi sinna tuleb minna? Eks sellest suhtes samamoodi ikkagi. Me lähme mängima oma mängu, anname 100% ja nagu ma olen mitmed kordi öelnud, siis kui me anname 100%, siis jaadused juhtuvad. Ja praegu siis tundub, et koondise paus mõjus teile hästi, saite ennast koguda ilmad ilusad Kuressaares rahvast tribüünil ja kohe ka jääd tulemused. Võib nii öelda, aitäh fännidele, oli väga meeleolukas mäng. Aitäh nende juttudest ka palju teile. Aitäh, pikki jääd.